Khai le tuni in Topa kammal lamah lut ni in. In tutung siapa hi in mi tampite lut zaizai in ngah het lo ahih manin, ahi zong siapa in hong ngah leuleu tak ciangin, nidangin zong lut zel in ah nih vei thum vei lut napi in ahi zongin tutung hong ngah pen Topa in hun sa ta ahih manin, a hun a tun tak ciang Topa in hong pia hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in a hun a tun tak ciang Topa in USA leitang hong tungsak hi a, tuni in nang le kei a ding kisamsa ahih manin hong puak Topa Pasian in tuni in eite in i nuntakna i kha a ding ahi zong, taksa ahi zongin, tuni in la ngiat in, Topa aw, hih ka zak ding nangmah in na kammalte ka innkuan a ding, kei a ding, mimal a ding, ka pawlpi a ding thupha hong hisak ngiat ding hi cih zong i nuntakna i lak ding kiphawksak ung. I vekpi in dingto zaizai ni in ah, khutbetna thum vei pia in, tua tak ciang hong ziahziah in siapa hong kahto hen la, siapa in hun amah deihtak in hong la ding hi. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Lungdam ei le, na tuk i va le. Lo, lo. Tawm pe lai siang le maw. Lo, lo. Kha le. Halleluiah. Lungdam kei hang ei, khatvei i kilehna khut taklam ciang lam phot ni le. A langkhat zong na na lam vua le. Pasian phat in a khut beng ziahziah lai ni le guai. Halleluiah, halleluiah. Pasian kammal ah i lut ma-in ah thumapi tawmkhat hong gen nuam masa ing. Pawlkhat ten bel a cian hong pia kawmkawm zong om in ah, Kawlgam lam pan ah hong paite in a visa ngahna bekbek uh gen den in ah, kicimtak lua hi, gengen kei nung ci zong om in ah. A hiang pawlpi khempeuh ah ka paina gen zenzen lai zang kei ding in ah, ei pawlpi pen hong sam hi mawk ahih manin ah, na mawk pian lo ahih manin ah, thu pen gen lo phamawh ahih manin ah, a hang khat cih mah tawh. Nambat khatna Pasian hang hi. Halleluiah. Amen. Nihna hong sam pawlpi Topa'n hong ompih hi. Halleluiah. A thumna kei mahmah zong thum vei ka lutsa ahi ve. In ah tua lai-ah min ngah denden ahi ve. Ken ngah lo denden hi zia. Hih visa lut pen nopmawh mahmah hi ve. I pai lamah hong hopih ngeingai in, i ngah lote kuaman hong hopih nawn lo na hi ve. Lai mit hiau kei, i phone dawng kei. Hong eng nusiat dildel maw. Tua hi in ah, in kei bang ka lut masak bang, kikhasep sim pian in ah, vanleng zenzen aw, tua lai cian tong tan hi. Tuate tawh kiciah suk hi in ah. Inn lam ka zuan hi, Zion Temple ka tuang in ci-a kiciah suk hi in ah. Ka kihehnepna la bang pen, mual tungah om ding nong deih a, mualkuam sung khukdin ding nong deih zong, bangbang hi zong lungkim veve ning ci-in kap ngaungau vial kai. Nih vei pai leuleu, innkuante bangin a khawng gawh kei, tanau teng bangin te va pai ta ning ei, sian na ngah lo leuleu, thum vei, a li veina tua hi in ah, tua zong ken nong sap ma vua thei in ah, ka thusim uh hong gen leng, kei Malaysia khulseih bawl Zomi bup mah hi ngel hiam aw, a kua khit khat vei hiam aw, tel keng pai mon lua ing in ah, ka ciah, ka pai nunung pen ci ziau pak ni. In vanleng kuan a ciah ding a tu ziuziau hi in ah, ka phone hong suak sai in ka et leh Von Deih Mungpi in ah ko, Malaysia pan a pata bang a kithuah khin ka hih ciang uh a, hih teng pan a na meeting thuzaksakna uh tumtan in tuang khak ci cia sia hi ve. Sia Thawn sap dingin hoih kisa, vai khempeuh siapa in hong vaihawm dingin hoih kisa hi cih tua teng tumtan in hong khak in ah, amah bel a thusia hi kei in, ka lungdam lua, nang pawlpi in sap ding a vaihawm pen ka ci, amah hong kisial a, hong na gen hi in, aw hi maw, lungdam hang ei, thu ngen ni ei cih teng tawh message kinusiat hi in ah kei ciah suak. Tua khit zawh teh siapa in hong hopih takpi in ah, zong nuam veve, sap ngah cih pen hong kisam lo cih sang sap na ngah cih pen lungdam huai hi in. Ahi hang kilamen nawn lo ka hih ciang a kipik latlat pha lo ka hi ve. Tha ngah a la lo in ah. Amah no Nui uh hanga sin nai lo cia, hih visa ngah lo pen mawhna tawh kibang hi. Koih na. Hong muten zong pen Topa hoihsa hun khawng hong cih hanga a lungsim uh ah nang bel cih khat tawh om pian khat a, mawh nei khat a hong koih uh ahih cianga a nop lohna tan khat om e. Lai kia dan kihi gige ina. In, a tua teng tawh ka thungetna bel Topa, kei thu tawh, kei thahatna tawh kisatsat nawn lo ding. Nangmah i phal le nangmah i zingvaihawmna ahih leh hong sam peuhpeuh in sum hong khak ngiat ding. Tua tawh bek pai ding. Tua pen a sum a pai gen hi lo, Topa ka faihna hi lel lai ve. Topa ka sanna hi lian. Gideon in ah Topa ahih mah banga kei zong tua hi ding cia thu ka nget hi. Pawlpi in zong sumte hong khak ding cih teng tawh ahi teh, aw, hih pen Pasian geelna hi in ci ei, ci pah lian in ah, kithawi dinga ngaihsun in, Yangon ah Sia Nung Mang ap in ah, vai geel ni ka cih leh, laitui ah kem na bawl phot in hong ci dihdih. Tua a laitui ah kem bawl dingte zong thangah nading peuhmah khutbetna tawh hong kimuak ding hi lo, sanga a khum cipuh mi 50, nitak lamah kawk kuan pian vive, a bawk thihtheih vive hin. I maihtawi lai khong sut gawp mawk guai ve. Inah, a kizawng khia bang a om kei hi, a baih hi lo. Tua tengah kem va bawl inah, Pasian hehpihna tawh lawhcinna ngah in, siapa zong lungdam ahih ciangah vai khempeuh tavuan na la ning in, na utna peuh ah crusade na bawl phot in, hong ci in, kei i gam sungah vak kawikawi inah, siapa inah Bangkok a Sia Khual tawh a nih vua vai na na hawm in, ka pai ding, lampi a ka zat ding nangawn zong dollar bang hong puasak kei, vai nakpi takah hong hawmsak, i pawlpi in zong i hong siapa in bel thei in cin, pawlpi in i theih ding ah, Yangon ah Sia Nung Mang, Bangkok ah Sia Khual maw, tua ciangin ah, bang hang hiam cih leh ei pilna tawh, ei siamna tawh bangmah vai kiding thei lo ahih manin ah, visa ka lutpih, i theih diak dingin ah Laitui AG siapa i tapa Sia Sian Lian, amah tu laitak Yangon ah MTh a sin laitak hi in, India sangthuat pawl hi in ah, Mangpau a pau nading a zong kawikawi, a pau nading a om lo bek hi in ah, ka nih ua Tanzung ah ding phinphen. Ken bel thudang gen lo, ken cikpi ka ci zong ka ut peuhpeuh ci ning, lawmte na thei ding hi kei in ah, na pau dan ding nang kigeu, kei bel study kul lo ci ziau na. Upna na ci zong kei tu tung um vet lo hi zen ai ve. Upna i cih zong pen a taktak i cih cih hang Pasian hehpihna hi zaw hi guai. Amen. I up zawh kenkan man cih khong zong hi khin taktak kei. Pasian hehpihna mah tawh na zaw. Halleluiah. In ka tun ni nitak bang hotel ah giak in ah thu ngen lo lua kisa, ihmut nak sua lua, kigim lua ahih ciangah thu ngen lo hi ziau e, kei bia puan len mahmah. Thu ngen lo ka nih ua ihmutpi a ihmu. A zing ciangah kithawi in ah, koi, tun thu ngen nei, Tanzung lut ding hi teh ci, ka nih ua thu ngen. Taxi ka sap uh leh nak nai lua, lam 10 khong khat na hi ko thei lo. 200 khawng tak pia kha lai deh. Tua ka nih ua lut phei. Mi tam lo, a hiang a sapna ngah pah lian ka hih ciang ua in kei hong dong masa pah in ah, ta bangzah nei na hiam hong ci in, tua la lot ngah sam ka hi ve. A min hong dong leh bel haksa mai thei maw. In ah, tuate tu bangzah nei na hiam hong ci in, tua ciang hiah i pute tawh kipawlna na na nei hiam hong ci in ah, nei keng cih dot nop, dawn nop mahmah lo kei ding teng hong na dong, hong dong in ah, lawmpan tua teng gen phei in ah, American gam sung na utna peuh na pai theih nading visa hong pia ing hong ci in ah, kei zong thank you ci sia na. Halleluiah. In ka lawmpa bel la dong lo, la pe lo. A kei hong dong lo a, nang bekbek hong dong kei lo maw hong ci in ah, kei zong va kamsiam thei lo e. Amah a ngah lo hi maw ka hih ciang a, Topa nang a ding ah vai khat hong hawmsak in te zong va ci leng hi ve. Topa nang a ding ah kei hong zang pak hi in ah, a tua hi ziau lele ken va ci zaw lai. A tua le amah zong hi mah e hong ci in ah, kei zong hotel ka tun, hua, ka tunna uh ka tun uh ciang a, bang le bang le amah a ciah ding ahih teh cin Kawlgam sum ka kep lai ka et leh teng nih val deuh khawng na na om ahih ciangin ho hi nang hih teng tawh Zangkong na tunte niangtui na nekna uh cin ka Kawlgam sum cian lai teng amah pia in Pasian hehpihna tawh zingvai i hawmna tua bang teng a tom thei kim pen in ah, tua bang teng hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah i lungdam, pawlpi in zong nong sap mah uh, a tuamtuamte in zong lunggulh mahmah zingvai hong hawm in ah hong sap vive hi a, tuate hi zo het lo napi in i pawlpi sapna tungtawn in ah ka ngah sese zong kei zong angtang kisa ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng ci ni. Tua ciangin ah, kei bel hong tel lo lel nu cin ai ta zongin ah, a thu in ah ngen nung pan hi in ah, a hiang Kawl ah ka om zawh pen tun kum 3 khawng khat pha in ah, ngen nung Tuiphum pawlpi panin zong ka min kiphiat nai tak kenteh pawlpi in kha khat 1500 pan a hong pat uh hi in ah, 20000 ciang tungin kha sum hi lo, Advent khat hi cih theihpihna. Sia sungah zong lut lo maw, Advent hi in ah kei, pawlpi in Zogam ah crusade lungdamna thugen khat hi cih theihpihna, 20000 tawh hong len in, a hiang tu tadih lian in ah ka pawlpi, leule Kawl ah hi in ah, Bethel Zomi Tuiphum pawlpi ei theih ding in ah Sia Pau Khai te pawlpi ah tua lai ah ki-ap in pawlpi member khat in ah sawm a khat tawh ka hih theih ciang kizom in ah, sia nga bang ka neihnate khutnuai a pawlpi member khat hing cih tua zong kimeisiat ing ei. Halleluiah. In ah kimeisiatsiat le hang thu gen man kei ni in ah. Ka cih zel mah bang kimeisiatna tawh zong a piangthak om kei in maw. In ah, ka tangthu bel tawmcik khat om in cin tuate i a nunung lamah gen to ni in ah tuni tun pawlpi in zong, siate in zong, upate in vai na na hawm in ah mai nipi ciang ding a hun limci na na gel. Ahih teh thu lom khat cing thei ding hi cih khat a ngai lampang panin ah a mat dan nong siam nak uh leh kei lampang panin ah, ka cihnopna, i gamah hehpihna thu kigen, gupna thu kigen maw. Kei bang 69 a suak hi in ah, khanlawhna, Zogam khanlawhna tangthu ei theih pak ciangah, Tapidaw tangthu hi lo, khanlawhna tangthu sungah Sia Kham Bawite cih bangin ah, lungdamna thu hong kitangko, tuate Sia Do Khupte cih bang hong kitangkona dungzui in ah lungdamna thu kigen to in a tawpna takteh a bul pana online khong pana i kiselsel kei teng pen ka tuattuat takteh a hang pen a bul pana en pan kha lo in ah a dawn ah kisel i ve maw. Kitan thei, kitan thei lo cih khong kisut kei in ah a zo la om lo, a lel la om lo in ah i vek a sia suak khin. A speaker vive hin a sia ding, a mipi ding om lo hi zaw ei pawl pen. Tua ahih ciangin tutung pen hehpihna thu lim gen nuam ka hih manin ah, i thulu ding zong pen hehpihna sungah a lut nuntakna tuni tua gen nuam ing. Halleluiah. Tua pen i gawl ding hi in ah tua pan hong pan kei ning in. I Lai Siangtho sim nading pen Samuel nihna a lian 7 a neu 18 ka zawh nading a ka khup nading pen hong sim masa ning ei. Samuel a lian 7 a neu 18. Tua ciangin kumpi David sungtumin Topa mai-ah tu a, Topa Pasian aw, tuni ciang dong hih bangin kei nong kep nadingin kei kua hi a, ka innkuan bang ahi hiam? Topa aw, hih ciang dong ka tun nadingin kei kua hi lel ka hi hiam? A zawn mahmah lai-a a pau hi loin kumpi a suah khit cianga kua hi lel ka hi hiam cih a gingkhiasak enzen pen hehpihna hi cih David i kammal hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. I la dingin ah hih ciang dong Topa cih den ciang tua nang siapan maw? Tua hi ding. Tun Hebru a lian 12 a neu 15. Hebru a lian 12 a neu 15. Ka deihna teng hong sim ning. Pasian hehpihna a a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un ci. Kammal dang khatin gen leng, hehpihna huam khak loh na hih khak lohna dingun kidawm un ci. Tuni-in ah i sermon dingin ah Jeremiah a lian 29, a neu 11 pan 14. Jeremiah a lian 29, a neu 11 panin ah 14. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna, mailamah lametna note kong piak kik ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Topa in kong cihna, note in nong mu ding uh a, na saltanna uh hong beisakin kong hawlkhiatna gam khempeuh le mun khempeuh panin kong kaikhawm kik ding a, kong lakkhiatna gamah kong tunpih kik ding hi. Topa in kong ci hi. Khiatna nei mahmah hi ve. Koi pan kilakhia, koi ah kikoih a, koi ah kikoih kik ding hiam cih saltanna bei ding hi mawk ahi ve hia pen. Halleluiah. I saltanna kibang lo bek a kitangkim tek hi. Tua ahih man tuni-in ah hih i crusade thu kong honna, hih crusade sungah saltanna, natna, zawnna, lungkhamna, haksatna, kiphatsakna, kiletsakna, hazatna, saltanna buk panin ah suakta in ah Topan Kanaan gam ahi nopsakna kha gam i tunna crusade Topan hong hisak ta hen. Khatvei a kammalte khutbetna tawh muak in ah awng ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Khut lamto dih ni le guai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, thumvei. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khatvei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in, khatvei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khutbetna Topa pia ziahziah ni. Khai le, hehpihna huam khak loh na hih khak lohna dingin kidawm un. Tua pen hoihtakin ah i ciapteh dingin ah deih ing. Hehpihna kilim gen in ah, pawlkhatte in hehpihna hi ngawn e, aina, i ut bangin i gamtat hang phamawh kei, lakna khat om. Pawlkhatte leuleu in ah hehpihna ci gehguh in ah hanciam ding gen den kei. Tua ciang hehpihna huam khak loh thu nih om. Ken zan lamah hehpihna huam khak lohte pen mawhneite sa kai ve. Na hi lo. Mawhna lian semsem, hehpihna lian semsem. Lai Siangtho in ci, Rom a lian 6. Hehpihna huam khak lohte pen kuate hiam cih leh, hehpihna a khuan a zi lak nadingah a nei. Gentehna in, nahtang na duh hia hong kicih leh, duh mah ing ei, sang, kheh, ne, tuate kipia. Nahtang na duh hia, khehsa maw, tuate pah tawh a suih phei dih ta hi ve. Muam ding hi kei leh val ta hi ve. Pawlkhatte leuleu pen hehpihna ci taleng a thaman sa den kei. A zuihna sa den kei. Thu ka ngetnget leh, an ka tantan leh, khawng ci vava in ah, a tawpna takte kisak theihna nong luah leuleu. Tua ciangah hehpihna huam khak loh na hih khak lohna dingun kidawm un ci-in ah, hehpihna huam khak, hehpihna sungah a lut nuntakna ahi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah leuleu ni. Tuate i Lai Siangtho simna ah Jeremiah 29 ah, note na mailam uah maw, i mai-ah a beisa hi lo, i mailamah i phutkhak nai lo. Na mailam uah na siat nading uh hi lo, na phattuam nading bekbek uh, na nopsak nading uh, na gualzawh nading uh pen no a ngah dingte in thei kei uh cin, kei hong pia ding pa Pasian in ka thei hi, ci hi. Halleluiah. Amen. Na mai-ah dingah Pasian in a sia geel ngei lo. Tua a geel ngei lo pen nang thei kei cin, kei hong pia ding pa in thei ing ci. Tua ahih manin thu khat a bang om pah, na mai-ah ding Pasian a sia geel ngei lo cih thei ta na hih ciangah mailam thu theih kholh nop kul lo hi zia. Mailam thu i theih kholh nop pen bang hang ahi ta, kisuang pian cihna hi zaw. Lau pian. Khut lamto le. Topa in kei a dingin a sia gel ngei lo hi ci le. Topa in kei a dingin a sia gel ngei lo hi. Khat vei lai. Topa in kei a dingin a sia gel ngei lo. Upna tawh khat vei lai. Topa in kei a dingin a sia gel ngei lo. Khut betna tawh kipsak sek uh ai. Halleluiah. A thei nuam vanglakte bangin tua a sia a gel ngei loh pen bang hiam ci lailai na. Tua ciangah mailam Pasian thupha i san i theih loh kong gen dia. Mailam thu i theih kholh loh le i lungsim i kitheih loh mah Topa thupha. I lungsim kithei leng dente kilaimel kithei lo ai. Hun man ma kibawhgawp di bang. Sia Thawn lungsim huang suak le ngaihtak kei e cia cia di ve. Siapa lungsim khawng ci pai la. Tua hi cianga i lungsim i kitheih loh pen pawlpi khata i pianna hi ve. Mah kileng kawmkawm a kimudah lel hi veng maw? Sawtna dam lai bilbel mah cia. Covid sung kong lamet ngel hi veng. Tuate mailam thu i theihkholh loh zong Topa thupha hi. Theihkholh bel theihkholh nuam hi aw. Ahi hang na theihkholh loh pen Topa thupha hi ve. Amen. I zite sih ni ding hong thei seisai leng e. December a date ni 5 ni na zi si ding hi, nang tel lela ding. A man thei lo ding hi lai-ah. Halleluiah! Ci kha nang a nunggual pana December ni 5 ni ding ci ding ci la. A si ding nu sang nang si masa zaw lai di ve ci. Tua hi cia mai. Tua hi maninah na mailam ah na a sia hong gelsak keng ci le lai cianga mailam thu theihkholh nop. Theihkholh nopna pen khanin nasepna nam khat hi a, om phiuphiau ngalna pen kha zia hi zaw hi. Halleluiah. Hei! Hei! Tua bangah na mailam uah gelna ka neihte, na hoih gelna ka neihte kong piak ding ciangin, aina, ipi tawh na dawh ding uh hi ci lo ai. Jesu min tawh ka la hi, kingah lo. Thu nong ngen ding uh a, ci sam ei guai, sam ina. Halleluiah. Kei nong sap le kong dawng ding hi teh hi ve. Thu nong ngen ding uh a ci ai ve. Thu zong ngen ngei kei leng i nget ding om lo vial ai ve. Ngen ngei kei vanglak le i nget ding bei hi. A ngente a nget ding om om in ei ngen ngei kei leng bei vial ai ve. Lawmte, inntekpa, inntek thungetna ding hel ding hong gen dih o. Om pak kei ei. Sang naupang ta ding bek e, sang ka om kei ung ci lai. Khualzin gamvak ta ding bek e, innkuan kim ung ei ci lai la. Ong pai o, ngen pongpong dih ni ei. Tua cia thu nong ngen ding uh a ci ai ve. Ai a lungdam huai lua khat om. Ken zong kong dawng ding hi ci ai ve. Halleluiah. Tun a sen thumna ah i mailamah a hong pai lai ding i theihkholh lote ngah ding pen aina. Tua pen a thumna bang ci ding. Tua hun ciangin note in nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi. Na ci le hoih ding ai ve. Amen pia khial kha. Thuduh lo ding kisa. Tua Lai Siangtho pen kei deih dana aircon a kikhak theina hi lam. Aw, a kikhah maw le, a kikhah lo maw le. Kei a gina lo maw le. Tua hun ciangin note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, ci le bel halleluiah a ci pah ding kai ve. Zong tua Lai Siangtho tua tawh khawl lian leh na ngai vo. I lam het hut hun khat i omsak sam hang, i kigen ciatciat hun khat zong thupi ahi aw. Hai aw, het hat den kei zong hi thei sam lo ahi ve. Gul bangin pil un ci ve, gul a deih lo hang a pil deih ve. Vakhu bangin kha. Tua ciang gospel pai ding peuhmah a hai deih ngiat lo. Mihaite gospel pai kei um ci ngiat. Tu khin khian ni. Kikhawm ding sumpi peuh khia phiahphiah ding. Koimah pai lo ding. Om hithiat ding hi zia. Tua hi ciangah note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi. Ci lian leh tuni ei teng ciah theih a man ta, zong khin ta. Worship ten hallelujah hong cihpih khin ta. Thumvei, thumvei awng nia cih pen hallelujah ci lo kha i cianga koi ci zaw ding cih mipite i lungmang kei ai ve. Worship te zong lungmangsak kei ve. Tua cianga note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi. Ngai vo, ci lian leh thu ngen khin. Aina, sumpi donna, thuzaksakna, aina, Sunday school te, church choir, Topa hoih hi ci ni, man ta, a zong khin ta i ve, ciah theih a maipha mu ding. Ahi hang i Lai Siangtho ah bang telkhia hiam cih leh, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh, pau ngai kua pai lai hi. No na ngak lah pahpah. A sipi ka teng ngak ding nai ve ua. I ve ka sia suak nuam kei maw. Ei a man nai lo hi ve a. Khe a paipai lai ai ve. A pai lai hi. Peuh. Tua solfa kikal sung tengah mihing i gen theih loh khazia Topan hong telsiamsak ta hen. Amen. Note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi leh, a khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Kibang lo. I pianthak tungin i khut khat vei lamin la dawng khat pan leng a thak kik pai ma i khitui tolh ta. Tun khut zat i beta khuatang kiphawk nai lo. Worship te sau le i heh suak lai. Pawlkhatte na tu mai, a taw peuh na khuatkhuat, a veih peuh na sang lai. Worship te sawt na le zong si mai le bang kihun mai le suak mai i khe kitan dedek ai ciam maw. A khawl ta tam maw ci le ta le ngaihsun lai in cici maw koi cianga. Hong ngaihsun saksak koi cianga. Tua hi cianga note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi lo la, a khempeuh tawh hong zongte in mu ding a cihte khiatna khat nei. A hang bang, a kikhawm khempeuh in Pasian maipha mu ding amah khan pia lo. Tua pen piangthak nai lote lakah a sermon ding hi leng gen lo ding. Tun piangthak nai keite hong ci peuhmah leng singkhaw tawngtawng delh phei ding na hi ciang ua. I vekah piangthak mang khin a kha mangthang ding bang haksa kei ai ve tu. Tun zing ciangah tentan kah dingte bang pulak khial nai ve. Mihoih teng bek kidah kisang ding hi ci leh ut zen ding uh hi zen ai ve. Piangthak nai lo teng pai un, no pawl hong deihsak ve nga kici dih zen ai pawl pen. Tua hi cia kaih khop hak kei. Tua cia kha mangthang ding haksa lua hi zen ai. Tua ciangah a khempeuh tawh hong zongte in a cih takteh khutbeng khempeuh amah khan pia lo, a taktak tawh a beng a ci ai ve le. A lam khempeuh in maipha mu ding amah khan pia lo, a taktak tawh a lam. Khat veivei i lam khong zong a kisek hi thei hi ve. Teci pan khong zong kisek thei e. Kawlpi bang a khat siapan teci panna khutbetna tawh muak ni. Kuamah ding lo. Tangval no khat hong ding. Sia, teci pang nung kikhawm thei lo ci bang. Teci pang tattat dan om ai. Teci pang ding kigual le sia da. Khutbeng khempeuh, a lam khempeuh, amah khempeuh lo. A taktak a ci ai ve. A sit a kideih tua pen. Halleluiah. Ko pawl pen Sia Tu Khupte nung pawl hi in ah, kei bang 97, 98, 99 khawng pan a hong zuan khia to hi in ah. Tua khawng ah pen i lamdan khawngte sitai lo. Zong songbok khawng zong hoih lo, khuaivah khawng i nang a bang kei hi in ah. Keyboard khawng a kigal mu hi lo. Khuang hi cia, ciltang cia khat om hi in tua sat piak kisat hi in ah. Kilam in, hei, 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 kici in, kisitai lo ai ve. Ai hang, sit mahmah ai ve tua lai a. Sual bang kituan tan in, i khedap tawh bang leng khian i bulh ding bang om lo via lai. Tun bel tilam khong si tai hi. Se, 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 se. En en leng a zuau na hi mawk ai ve. Tua hi ciangah hih a kiluteisak laka zat khawng pen nuamsa mahmah kai ve. A hai lak khawng a bel baih lo. Mihaite zong haksa lua genna. Abraham in cih ta leng kua khuate hiam peuh ci mawk ai ciangah. Tua hi ciangah nidang khawngah kamtuam pau khawng zong sitai khol lo hi e. Amah a sit taktakte sitai lo. Khatpa bang kamtuam a pat bang a tawp dong bal, bal, bal ci a tawp dong bal ci mawk. Lawmten kawkai bek ci in ci bal, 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 bal ci ke. A yangah sit lua hi zaw ai. Tun Kawlpi khawng ang pai la cin ka kamtuam paute uh sitai ai ve. A mang aw ta dada. What's we receive, oh, we say, oh, we receive. A Kawl, a mang, a Kawl lai dada. Mama kana, mama, mama. I zuau nai. Tua cia, khanlawh dan khawng zong a kisiam hi mai. Khanlawhna sitai. Hei! Tua ciangah, i vekah lutei pian kei tai. Nelnel lo. Kei ka muh dan, hih Shalom pawlpi kia hun zang hi keng, Zogam level ah a gen hi ngei ka muhsia a vakvak pa ka hih manin. Topan a hopih ciat ta hen. Tua ciat Topan ei tu laitaka tek bang tongsam ta. Nong zon nong le nong mu ding uh hi, tua tongsam lo. A khempeuh a taktak. Nidang thugen siam khawng i khutme kuai lehang, Sia Kam Hau, Sia Do Khup, Sia Pau Lian Mung cih khawng teng khawng i khutme kuai lehang a tang i koih ding tam khol lo ai ve. Na ci uh na, i Zogamah. Tuni vekah kisiam mang khin. I vekah sipika suak, online kaisuk ve, sipika vive. Nupi naptolh nangawn sipika. Nitak khat humsel pai dingte nangawn in sipika. Gospel ni nih zong pai nai lo sipika ci. I vekah sipika kisuak mang khin. Lasiam zong nidang khawng inah Sia Thang Sian Khai cih khawng mah hong hinah Lemtong Pau No, Sia Mah Cing San cih khawng i khutme kuai leng tua teng bek hin lasiam zong om mel lo. Tun lasiam tam cih a tuan zo lo teng haw a siam teng hi zo lai. Lasiam la tam, thugen siam la tam. A hia a hing a taktak. Hiah veina taktak tawh a gen, a sa, a taktak ko zong hong kalta Topa. No a ngaite bek hi no. Amen. I pahtawina ngahpat khutbetna tawh kinguah phak khat, lai ip san phak khat, ahi senpi ngel ve a cia kithawi mawkmawk khawngte lem lo e maw. A taktak Topa sapna ngah maw ngah lo. Khe tawh kum bangzah pai et kul lai ve. Amen. Zan nitak a gospel pai a hong diang khe pak hi zenzen lo kai ve. Tua ahih maninah note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi bel tam khat om mah. Om kei ci keng, om mah. Ahi a, a khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hu tawh ei tunah hong sam ta ei pawl pen. A khempeuh hong kal hi. Halleluiah. Amen. Kikhawm ahih leh zong Sia Thawn hong pai leh tuni pai pak ni e cih dan hi lo. Bang hih pa visa ngah buanga hong pai takteh hih tungtawnin ken bang ka ngah kha tam ko innkuanin cih veuveu khat hi vo a cihnopna dan pen. Amen. Tua ahih cianga tua bangah a khempeuh tawh nong zon uh ciangunah bang ci ai ta. Na saltanna hong beisak ding ci. Tua pan kong gen kun ta ve. Koi a saltang? Israel mite mun nih a saltang ai ve. Khatna Egypt ah, nihna ah Babylon ah hi a kita. Egypt gamah kum 430, Babylon ah kum 70. Hihte gelah saltang tuaka Pasian in a hotkhiat dan kibang lo. Egypt gamah a saltan lai uh a bel lungsim khempeuh Topan kal lo. Ciangkhutte gul suak ziau. Tuugo bangtung si ta, suak ta. Santuipi ciangkhut van lengphei. Dangtak ei suangpi tui phek. Sa duh sa pia. Papi lomtang hoh sa duh in kap ci ve. Ci mah ai ve. A bass tawh kap dia ve tua bel. Sadu ci dia ve. Vet vat lai dan. A puan uh sia lo, a khe uh zong bawk lo ci lai ve. A puante uh sia thei lo. Pasian in lungsim khempeuh kalh lo ka cihnopna hi. Egypt gam pan Kanaan gam pen vangliatna hehpihna tawh a kalsuanpih i Pasian hi. Halleluiah. Tua pen ei a dingin bang etsakna hi ta? Faro gam, Satan gam, dawimangpa gam panin Pasian hehpihna hangin kha Kanaan gam hong lutpih i Pasian ahi hi. Ahi hangin khat hong om leuleu. Kanaan gam a tun uh ciangah bang om hi ta? Note in kong piaksa bawngnawi le khuaizu ne-in na thau khit uh ciangin kei nong mangngilh uh hi. Ei, tua ei Tulsa lam pawl awk thei tak hang ei. Na thau khit uh teh kei nong mangngilh uh hi ci. Malaysia khawngah i om lai a bel thu nget kul ai ve, kikhami ai ve. I lungkham le kikhami. Tun mat le hen la om nawn lo. Launa gam thu ngen tak ei leng senpi del. A nong pian cih lam se lo. Nek pia nek ding, no na phei thau kei tu yan ni leu cin. Hi ci thau to leu te hoih lai ding na. Lot le la. Tua hi ciangah note in Kanaan gam tungta in bawngnawi le khuaizu kong ciamsa thuphate sangin, dollar khawng sangin ah nuam na sak khit uh ciangin Topa hoih hi, Topa lian in cheih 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 ci leu cin bel saltang lo ding. Ahi a, na thau khit uh ciangin kei nong mangngilh uh hi. Thungen kuamah om nawn lo, antang thungen kuamah om nawn lo, kikhawm ta kei leng phamawh lo, nasep senpi, nuntakna i hau kei zong an lunghimawh om nawn lo, innsap lunghimawh om nawn lo. Ahi ciangah tua takteh bangci Pasian in Babylon ah saltangsak kiukeu in. Tua Babylon ah a saltan uh pen Late 137 a om ahi ve. Babylon khuatogun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin Topa la gamdang ah bangci sak ding i hi hiam? Babylon ah saltang uh ahih ciangah Babylon kumpipan phalbite a khe vot luai ciangah mawza bulh nuam lo Israel mi saltangte a mai a lumsakin a gil kui khamin a gil sungah a khe guang hi zen ahi. Tua hangah Israel mite pen mawza kinei a saltang ahi. Tua i lam hang lam la hi lo. Babylon khuatogun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin ci a lawmte kah la pen bawniamte nongsakteh a music hoih luai cia ei lam maw? Babylon khuatogun te lam la hi lo, kah la. Mi kah la ei lam. Ahi vangbang zong kifit taka kihai ahi. Ka nu zaka ka neu lai, ka tangval no lai va, cingpian dandan e ka ci uh le ka nun bangmah cingpian dandan zong hi bek kei cin a tuibuk hong philh phei na. Cingpian dandang hi ci. Cingpian dandan hi lo, cingpian dandang. Amau lawm kingai, a lawmnu si dinga kithawi, a mit kangdawk ta, a khak ke ta, visa ngah ta, a pai ding hi ta, a lawmpan en ngiungeu, cingpian dandang. A si ding hi ta cia a lawmpa a khitui luangluanga a kah pen en cingpian dandan e ci, mi sih nadinga kikhen pen lam he that tawh kibang ahi ve. Babylon khuatogun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin bawngnawi nesate, khuaizu nesate, Topa hoihna ciamsate, aina Pasian vangliatna ngahsate, kamtuam pausate, ama khut tungtawn pan mi a damsate, Topa hoihna thupha a zek phingphengsate, thungen om nawn lo, Pasian tawh kigamla ta, tentan kah nuam om nawn lo cianga Babylon ah Topan saltangsak in mawza kinei. I Lai Siangtho simna pen tua saltangte sapna Lai Siangtho ahi ve. Egypt gamate sal sapna Lai Siangtho hi lo. Piangthak nungtolhte i ci dia, piangthak thupha lelte i ci dia, Pasian mi hi khin napi a, a thupha hang mah i zawl luat mana Pasian mangngilh hi lo zaw in, nop i sak mana Pasian mangngilhte sapna Lai Siangtho tua i sim pen. Tua ciang nong zong ding uh a nong mu ding uh hi. Tua tawh sam lo pai ve. Egypt gam pana bel lungsim khempeuh kal lo. Nong zong ding uh a nong mu ding uh hi. Sitat phei, ciangkhut van phei, suangpi pan tuiphul ziau, aina, sadu, dangtak, gilkial ei mana, a puan uh sia lo. Zong ziauziau, mu ziauziau. Tunin piangthakna het lo khat le nih i om zenzen leh tentan hong kai in. Egypt gam vangliatna tawh Topan nang hong pihkhia ziau ding hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pia ziahziah ni. Halleluiah. Aya, ei Topa hoihna thei khin, tentan a pia nuam zawte pawl, mi lu tungah khut a nga nuam, ei kisiansuah ding lo, mi a sian nuam zawte pawl, ei a kikhamisakte pawl pen zong tawh mu lo ding. Babylon ih cianga a khempeuh tawh Nehemiah-te, Ezra-te mawhsut uh, tuallah zangah guahzu lakah a khitui uh tah khat, Topa aw cin a khempeuh tawh kap ngeungeu a thu a nget uh ciangah Topa in, aw, hong lakkhiatna gamah hong koih ning ei. Koi a kilakhia? Kanaan gam pana kilakhia pen Kanaan gamah Topa in koih kik in. Bangci koih kik? A khiatna bang hi ta? Na neksa uh bawngnawi ne kik nu ci ei, khuaizu ne kik nu ci ei, nidanga na daupainate ngah kik ni ci ei, na innkuan nopsakna, na nupa kawmkalte uh na thupha, Kanaan gam thupha ngah kik ni ci ei, cih Lai Siangtho ahi hi. Halleluiah. Ei pawlpi a ding le mimal a ding le na khut beng siasia ni le nguai. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tunin hiah kha sungah Pasian tate hi tingteng i hih manin ah hih dinmun tawh Topa maipha zong ding hi hang. Egypt gama om hi mawk i ngei kei, leisan sek pawl hi ngei, Faro dawimangpa khut sungah om lai na cih le bel phamawh kei, vangliatna tawh a honkhia ding i Pasian hi. A yangin ah thanemna khat peuh maw, bang khat peuh maw, Topa hoihna ciamsa Kanaan gam tung khinsa i hih le bel tawmkhat mah i kisan hong kul ve. Kha Siangtho in tentan kau cin na dek ah hong sawn khol kei ven cin, na mawtaw tung kah ven i cin, hong hawl ven i cin. Na khut lam o cia Kha Siangtho in hong dom to lo ding, nang dom ding, hong zangsak ding Kha Siangtho. Amen. Ki-apna a pai a kisap ciang hong ding tentan lo ding, na dek ah hong sawn phei a, a mailam hong paisak, na khe nei na ciang nang hong pai phei ding. Nang mahmah in na hih khit teh na hong sem ding Kha Siangtho. Tua thu nih i theih ding kisam ahi ve. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Topa Jesu in leitung kum thum a gospel hong pai sungin ah cina damsak maw, damsak lo? Damsak. Cina damsak, damsak thei napi in Jesu in cina a zon kawikawina om lo. Cina na om uh na guai? Sungpuak beek om lo maw? Hana khawng na om uh na? Cina damsak thei napi in cina zong kawikawi lo. A lunggulh a kiang a zuante damsak. Tuate nangawn zong dotna om lai. Bang kong cih ding ut hi sese hi ve. Mittaw cih pen si etsak kul khol lo hi ve. Kei siavuan hi leng maw, mittaw cih pen khutdawh khawng dong dih lo hi ve. Lawmten lutang na in daizin ne a cih dan a, a khe nan sawdam en. A tua dan mah mittaw cih pen dot kul nawn lo a, damsak dih le khak sawh khawng et dih lo hi pen. A yang Topa Jesu in ah mihingte lunggulhna ka mittaw khua mu nuam mahmah ding cih thei. Ahi hang bang kong cih ding ut? Ka mit hong damsak in. Na haksatna Topa in thei. Topa in hong thei khin ziau lel inteh cih bang om lo. Na lunggulhna ka mit hong vaksak in. Tua sem hi vua guai. Misi thosak thei maw, thosak thei lo? Thosak thei. Misi thosak thei napi in han khempeuh a pai in misi khempeuh ban phot lo ahi ve. Lazarus a va phot lai zong han mah hi ven. Amah kia lum zeza lai zang dia misi tampi tak ve, Pa Pau zong om ve, Pa Thang zong om ve, Cing Ciau Lian khawng zong om ve, Cing Dah Vei khawng zong om ve, Cing Khua Let khawng zong om ve, kilum phingpheng. Aina, Topa sun bang ci? Hei, pai a pai ta, visa ngah nang zong haksa inah, vanleng sap zong tam inah, pai a pai ta det na vek un hong tho ngei ngai vua ci lo. Lazarus aw, hong pusuak in. A kisampa bek tho, a dang teng lum lai. Hi mawk ai ve. Misi khempeuh thosak lo. Thosak thei, cina khempeuh damsak. Damsak thei napi in damsak khin lo, a kiang a zuan a lunggulhte a ci nuam hi ngei. Halleluiah. Amen. Lai Siangtho pen sa kei napi in, hih tan bang pha vivu napi in, thu khat ah a kikhia thei ziau khat om. Piancil ah en leng, koi a om na hiam? Hi ven maw? Adam. Koi a om na hiam a khiatna bei a? Zong. Pasian in Eden huan pana mi a zon pen koi a khin hiam cih leh, singlamteh tungah a tapa Jesu tawh hong zon pen a khin ngiat ahi ve. Singlamteh pan tu le hong pai lai dingah Pasian in mi zong lo, mite in Pasian zong. Tua thu nih i theih ding kisam. Halleluiah. Pasian in mi a zon hun pen Eden pan singlamteh ciangah a tapa Jesu tawh hong zong khin ta a. Tun nang le kei pen Pasian zon dinga zekai nam ding hi loin en Topa maipha zong ding. Ei zon hun ding hi ta. Topan minthanna tang ta hen. Thuciam Lui sungah zong sepsak Kha Siangtho. Jesu in Kha Siangtho te bang ci gen, na deih bang bang sepsak ziahziah ding Kha Siangtho kong pia ding hi cih bang om lo. Note hong huh ding huhpa, kammal ngaih kul lai ve. Huhpa Kha Siangtho kong pia ding hi. Na deih bang bang sepsak ziahziah ding Kha Siangtho kong kipia lo. Hong huh ding. Huh a khiatna bangah mana pat khit ciangah hong huh ding Kha Siangtho. A nai ciana na a sem Kha Siangtho hi lo. Na taltang hong tuan phaka na hong sem ding Kha Siangtho hi lo. Na lunggulh cianga na hong sem ding Kha Siangtho. Thu i nget cianga man het lo tawh kibang, man lo tawh kihi lo napi in i ngah hak lo ding thungetna khat om ai ve. Ka lungsim kongkhak hong honsak o ci tautau ve, kei zong ci thei zel kai ve. Lai Siangtho tawh kituak lo. Mangmuhna a lian 3 a neu 20. Kongkhak gei a dingin kiu in ka om hi. Ka aw za a kong ka honsak ding ci lo. Kong a hongte kiang. Kong hong ding ei hi lo. Kong hong ding Jesu hi lo. Ei hon ding. A lut ding Jesu. Halleluiah. A tua bek ken kong hong kiu ing, hong lut ning a cipa en hong honsak o. En aman hong o, hong ci, en hong honsak o. Hong ve, hong honsak ve. A tua cianga tun zing ciang nitak ciang nong kikhop cianga nong pen ka lungsim kongkhak hong honsak in cih tawh hong pai lo dingin a, inn pana ka lungsim kongkhak hong san a pai hing Topa aw cih tawh hong pai lete pen zingvai hawm nop kei ding ai ve. Halleluiah. Kha Siangtho pen en khat veivei pen i deih bangbang na sawltak ding sakha hi ve. Ei tungtawna na a sem bek ahi ve. Ei hong en ahi ve. NGO te i nasepna le Kha Siangtho nasepna kibang litlet. Ko singtang lam, khuata lama om kaih ciang ua tang hong kiko in NGO zong kici thei lo in ah, kihai le laih cianga gamdang pan huhna hawmte hong pai hi. Hong kin tang hong kiko. A tua bang huhna hawm hong kipai a le cin ta hausate na kipai. Sum hong kihawm tam maw cia ka ngaih kei leh sum hong kihawm loin lai dal dal khat ta, brempipa dal khat ta, ballpen khat ta tawh hong kihawm in nambat 1 pan nambat 20 ciang kitatsukin hong kihawm ai. Ngai bo. Zawng maw zawng lo hong ci uh ai ve. Ko zong zawng ci leng kihuh ding cia. Zawng, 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 zawng ci. Bang hang zawng hong ci leuleu. Zawng bek deih lo na gamdangte uh. Tua nambat tua sungah na zawnna a hang 20 atin hong ci se. Guai i zawn hang 20 ngah hak lo ke. Thadah, tho nuam lo, uisan. 20 ngah hak peuhmah. A dente hih teng kuanlat phih ding huhna hong pai in ci ei ka cih leh dal khat tang hawm leuleu 20 mah kitat in ah bang ci leng hau ding cih na ngaihsutna 20 atin hong ci uh ai. Nong kei zawn nang thusit lai zang nang tawh bang kisai. En hong hawm a sum hong thoh ziau ding a ci kai ve kei. Lenggah suan nuam teng khut lam hong ci pah kei zang phek. Ka lawmpan zong lam to. Huhna hong pia ding tai cianga ci de. Nang kong bangzah suan hong ci. Sia, ken nei nai lo, suan nai lo ka ci leh nga lo hong ci sia. Ka lawmpa dong pe nang bangzah suan ci. Sia, ken kung 20 khawng suan ing e, puah zo keng a ci leh ho, kung 1000 na suan o kipia ai. A suan nai lote kipia lo. A suan sate kipia. Ngasa khawi nuam teng lam leuleu. Bangzah nei, nga lu lo zong nei lo. Nga lo. Sia, ken kong 50 khawng khawi veng e. Ho, Kawlah bung 1000 na la o. Kha Siangtho dan ai ve tua pen. Gamdang teng huhna hawm cih banga sum banga deih pep cia a theh a kan theh a theh hi lo ai. Ahi a sem thate bek a pia ai. Kha Siangtho zong pen tunin eite Kha Siangtho ding pen guai. Halleluiah. Ei Babylon a te pawl pen nang pat khit cianga hong sem ding Kha Siangtho. Khat veivei i lam khawng cianga zong a taktak hong hi pha nai lo. A yang tua i lamlamte a sit hong pai ahi ve. Tua ciang nang lampang pana a na a sem ding hong ngak Kha Siangtho hi. Topa minthanna tang ta hen. A pongpong inah i Pasian maipha zon dan ding pen hi dan hi guai. Ei a picing vive nang ngaihsun ka hih maninah Khangtang thu nihna a lian 7, 14 ding ahi ve. Hong zui vo. Keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zon leh a mawhna uh maisakin a leitang uh ka hoihsak ding hi. Hi kei, ka hoihsak kik ding hi. Kik ding hi cih takte hoih ngei a sia ahi. Aina, tua hi cianga tua Pasian maipha leitang a cih pen hih pama leitangte hi lo, hih i pumpi leivui hong kibawl ahih cianga natna nei nai le dam vete, a hei nai le pil vete, a zawng nai le hau vete, ma kikhak bekbak nai le kihong ve, a kheng ngeu nai le palh zaw deuh vete. Amen. Tua cianga tua pen kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zon leh bang ngah ding? Mawtaw ci lo. Aina, a mawhna uh mai dingin a leitang hoihsak ding. Tua pen zatui bang hileh khawt thum ahi ve. Khawt khatna i nek ding bang kiniamkhiatin. Tua thupi sa. Mihing pen kiphasak baih mahmah hiang, ummawh zah sang. I mang a hoih nangawn a kiphasak mante hi ve. Ka mangin suang tong kideng, sum leitawi bel phal khol keng ci mah dian. Mawk peuhmah ei pawl. Neih leng thuak hak lo dih ven. Thupha na ngah cianga na omdan ding Topa nong thei ahih cianga a nai lo. Tua ciang nang na kizawh phot ding dan hi tua nai. Kei ka kizawh nang leh ci le. Kei thupha ding pen Pasian kizo hi. Nang na kizawh zawk ding thupi ahi. Halleluiah. Zalai dal nga khawng it tak le van dak kei mawk hi ciang. A dang pai beh thei mahmah lo ahi ve. Kiniamkhiat in cin, tua kiniamkhiat zong hong hilh cian nuam sese ka hi ve. Ahi ci kun khuankhuante kiniamkhiat maw cin e. A taw sui leng tum di maw ka hi ve. Lungsim niamkhiat hi lo, pumpi niamkhiat. Khedap bulh lo cih khawng a zo, a zo a mai ve kiniamkhiatna. Tua zong kiniamkhiatna luan tuat khol keng. Lungdamna thu a gente khe hoih hi cih khawng but a hoih theithei. Suai but bang om le bulh nuam lai ka hi. Suai but. Khedap bulh lo zong kiniamkhiatna hi khol kei. No bel gamdang ta na la uh cin, kahto zeuzeu cin a nopna khat om in, ei lam mun khatkhatah but bulh peuh phal lo vial uh ahi ve. Ken Lai Siangtho tawh zong gensia lo. But bulh lo ding na cih leh i kho le i nektat lawng pen suahkhia pah ding. Puanten tawh ding, a thim hual kua ding. Amah but tawh amah innkuan khat ahi ve. Mitahsu khat ahi ve. Suangzang ka pai lai-a zong Asia lut ci leng ka pai cilcil hin a pulpit kahtoh nading kah lei tengah na khedap suah in cih Mosi tungah kici a Lai Siangtho tawh kisuang sesai ci ciat ahi ve. A deihna uh thei den pulpit tung na but bulh ken a ci nuam dan a. Ken ka ngaihsunah nak bulh lo ding. Topa but hoih, lungdamna thu a gente khe hoih cia takte a hoih theithei hong pian. Gupna thu gen nang cia thu ka nget eh cia kahto pah zeuzeu. Bang tawh thu kong hong pah. No bel khedap suah in cin man veve. Lai Siangtho Mosi hun aih te maw. No thuciam hun lui sungah thukham hun lai hin a suah hi uh cin. Kei thuciam thakah tapa taimang hong tun takte khedap hong laula bulhsak un ci hinah. No a suah pawl, kei a bulh pawl. Khat sih le bel tun lakhia uh. Ka gospel lawhcing ngel. Ka gen kawikawi hi ven hong sam teitei zo lai uh e. Khedap bulh lo zong kiniamkhiatna hi khin tuan khol kei guai. Tua hi ciah kiniamkhiatna i cih ngai vo, action hi lo ahi. Kiniamkhiatna i cih pen na hihna ciah lian hong kigenna, okay na cih theih ahi ve kiniamkhiatna. Gentehnan khuavalnu hong kicih leh nang kithei ve na cih leh lehtuan ahi ve. Aw, kei ka kitheih loh hang min khuaval hong sa hi mawk inah ka kipuah kul ei na ci siau te leh Lungsim niamkhiat hi hong gensiate mai-ah nang tai vingveng nai. Kikhop thadah nu hong kici le, nang kikhop khop sa da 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 na ci a, kamtuam pau tawh pai phei le bel lem lo ai. Aw, min kikhop thadah hong ci ei, ka kikhop phul ei ci-in na kisiansuah le teh nang kiniamkhiat. A tua dan ai ve. I hihna lian. Ei bel i mawhna, mawhna hi hang cih pen sawltak Paul in zong leitung mi khempeuh lak cih khat zang ngei sam hi cianga, mawhna i mi hi hi, tua bel halleluiah ci-in i mawhna lian hong kigen le ut lo hi. Mawhna i mi pen letkhan in i mawhna thauhkhan lo. Letkhan in thauhkhan lo. Tua cianga kiniamkhiat i cih pen tun tua ka sermon sung khawng a zong pen hong kapkhak pian bekbek khawng pen a om leh, kala heh bel heh mahmah na sam ing in, hi gige mai cia, heh pipi a cil luman valh a na ciah pian le bel kipuahphatna om hita. Kanaan gam ne kha teng hita. Amen. Tua hi cianga kiniamkhiat i cih pen i hihna lian. Lai Siangtho i sim cianga zong pen siang gen leng a hoih tata teng mah a taw i gi tai ve. Tun na sim teu en leng a hoih teng a sawt loin na hau ding hi. Halleluiah ci khawng hi na. Job a lian 7 a neu 8 a le, a lian 8 a neu 7 a le, hong zui sin uh, na zawn mahmah khit hangin na hau kik ding hi. Om citciat tai ve. Tua pen amen. Ko innkuan a ding hi ngiat. TV khawng na khawng deih pian nai cianga Paunak a lian 8:21, computer tawh print khia suang lian, kei zong hi te ka hausak a, a inn dimin neih le lam ka pia hi ci ve. Inn dimin neih le lam nop ngel lo dia. A yanga a tua teng amen i cih hanga Ezekiel 36 khawng i thadah kei ve. Na suak lungtang uh a cih takte hi bel upa pa din hoih i sang e a li. Nupite bang hong kikhop le teci pang nuam in ci pang bang ai. Teci pang nuam hi lo na vik nuam ai. Tua hi cianga i sermonte khawng zong, sermon bel phamawh kei, sermon a i kivat bel lawmten a huam thungetna nangawn tawh vat ai. Khatpa bang, Topa Pasian aw, a gentehna in ci. Dimzanga ka pu Mung tawh kikhawm. Ka pu Mung in hun zang le upa teng sia teng vel len kei cia lawmten hun pe nuam lo. A yang a huam thunget hong ngah. Ka pang hong sik. Na pau kei uh, a huam thunget ngah ka hi. Hong vik lian ding ka hi hong ci. Nak dah hi vengin. Hong ding to. Ding to phet. Topa Pasian aw, upa sagih kitel ung, khat zong piangthak lo hi, ci pah lian lo mah. Sermon a kivik bel a thukhat in lawmte a huam thungetna nangawn tawh kivik in. I late nangawn zong pen bang ki-euna la a nei mawk hi ve. Ko bang ka upate hong kilem loh piante amau chairman kilaih, pulpit chairman kilaih uh ahih cianga la bangte, ei lam a Pasian, ei lam, tua ciang bel phamawh nai lo. Kua i langpang zo ding, kua, kua. A hua lai-a pen vik nuam ahi cia. I late nangawn zong gal la suak. Tua maw lungsim niamkhiat. Tua cia lungsim niamkhiat i cih pen action hi lo hi, kamnel huauhuau zong hi lo hi. Kun khuankhuan khet lo zong hi lo hi. Na hihna lian hong kigen takteh, amen, ka kipuahphat kul ei cih theihna ahi ve. Amen pia vo. Halleluiah. I ci a damna leh ngai vo, mehlim kul lo. Zawngtah tang nih le bulsih lutang cia khat tawh a tam ziahziah le lai ve. Aina hi mah ei. 99 kim khawng gawhsibel i pai hang buhsi a kine khai lo. I lawhcin mahmahte buhsi a kine kha pan bel. Takpi naupang cisanatte bang buhsi pe leng a dai ai. Buhsi kiduh lua. Tua hi ciangah ci dam peuh le mehlim, mehlim na kankan pen na dam loh man hi zaw. Dam peuh leng buhsi khing lutang cia khat le zawngtah tang nih tawh a kinui phiu, zingsang tungah kinui phiuphiau ding hi lai. Tua ciangah kha sungah na dam nak leh a kigen khempeuh zaknop, a kisa khempeuh zaknop, worship khempeuh zaknop. Na dam kei leh bel worship zong sawt lua. Nu Cing zong teci bang den kei. Siamah Cing Deng zong a lasak zan lamah a saksa pen mah hi vua. Siapa zong a sermon zan lamah a gen pen mah hi vua. Cin i nek ding om loin keu giu geu a kici ai. A yang i cidam peuh le pen nupi naptol khat hi teci pan zong tha kingah pong ai ve. Ei i dam phot ding thupi zaw ai ve. Amen. Tun zong kha sungah a dam piante a maisuah kithei ta ai ve. Tua ka thugente pen na hau ding hi pa khol loin a yang valh pian giaugiau in a yang lah heh pian hiuhiau in cih pen kha damna hi zaw ai ve. Halleluiah. Hei, tua hi cianga pumpi damna tawh a kimat mah banga kha damna pen thu kigen khempeuh zang lo. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho a gen cianga zong pen huih a gen, mei a gen, tui a gen, nam thum a maw? A hia a nasep zia bel hih vangliatna nam bel mei nam in gen maw? Tua hi cianga tui banga Kha Siangtho gen ahih cianga tui peuhmah a niamna pan sanna lamah a luang hi loin a sanna pan a niamna lamah a luang. Tun tua kong len pheina khawngte uh pen a tamzaw tuipi tunga kileng ahi. Baih mahmah lo, tawgina i neih loh tawh. Hi cia khawng a pha pitpet hi na. Noah ciacia khawng nei vetvat leng a nuam ding hi na. Pacific tuipi khawng tai 10 le tai 3 thuk ci ve, kuan vate hiam thei kha. Bang hang thuk pen ahi ta, JCB kikhuat niam pen ahih cianga thuk pen hi le lai ve. Kha Siangtho tui a gen ahih cianga na niam nak le hong dim ding hi le lai ve. Halleluiah. Amen. Kha sungah pen i min ding thupi. Hai zong a minte deng leng ke ziauziau lel, khat a kei leng hih lamah a hai om pen hih lam kha ke veve. Bang hang min lua. Na min nak le i khuh nangawn amen kipia kha hi. Tuithang bangah thu ka gen le tha ngah lua ka hih ciangah ka cil leng phei in mai-ah nungakte a kam geina tun mau na li phei ahi. A thu bek um lo i cil zong um uh ahi. I nak bang tolh ta le um veve hi leng. Min lua cihna. Na sial nak le bel tua gen bel a galik khong ka ette bel khang ci ci na. Mang la King James khong tawh bel kituaksak khol ken khang ci ci na. Na tuattuat in keu giugeu sa King James tawh ciah ding nai. Ei hi tika galik zong om lo, King James zong om lo, i veka Zomi ei pau tawh kingah hi maw. Tua hi cianga tunin i min masak ding thupi hi. Amah hai peuhmah a min kideih, a puang kideih ngiat lo. Tun Tahan bangah a minte pen thawhbat haite hin mihaute bekin an nei zo. Tawm man kei, pongteh kei uh ahi ve. Amah min ahih ciah kideih, a hau pen kideih, a puam pen kideih lo. Kha sungah na min nak leng kideih ding. Na puam luat leng kideih lo ding. Tua hi cianga a minte a zi kuat om ahi ve. Kei zong Topan hong minsak ahih cianga hih a zi kuat hong pia ahi ve. Amen. A puamte pen deng taleng ke lo hi lo. Kha in heng kha liam zazian in ke tuan lo. Tuate kahto in kilo in ah, ana kilo khia in ah, zi a kipuak lo, an buk a kipuak in ah, zasan kuangah kigawi ahi. Tua bel nang hong cihna hi kei, kei hong cihna hi na kici siu le gua. Khulsei kibawlbawl min thei lo, kem kibawlbawl min thei lo, sermon tuamtuam za min thei lo, puam bek bak den kei a na om leh hong kigawi ding. Sikhan a pai ding, na gilpi langkhat khawng va pai ding, na sum teng a beite pil tiuteu ding. Tua hi ciangah, tua na tuni-in ah kha sungah a min dingin Topa'n thupha pia ta hen. Khutbetna tawh tua teng la ziahziah phot ding le guai. Halleluiah, halleluiah. Gen, gen lai ding. Ka gen ding a thei a hong pai hi ing a. Halleluiah. Tua hi ciangah Paunak a lian 3 a neu 5 le 6 ah, na lungsim, guai a khempeuh tawh, tuni man kha den tua zong ka kigin hi kei vua. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in. Za 70 tawh muang in ci lo, 90 tawh ci lo, za za tawh Topa muang in. A nihna, nang theihna suang kei in, a khiat bai ta, nang silngo zang ken. Tua nang computer si keu khat zang ken, ci ai ve. I khuak kitam zat mahmah ai ve. Lungsim khempeuh tawh Topa muang ding, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah Topa phawk in. Tua hi leh lampi man hong lak ding hi. Lampi man hong lak o, thu nget kul lo. Topa muang dingin nang theihna suang lo ding, na khuak taisak se lo ding. Topa muang dingin hai pian philphel lo ding. Hai hong, hai dingin mual mong kawk ding hi lo. Topa muang a hai hong philphel lo ding. Tua ciaicuai lo ding. Tua leh lampi man hong lak ding ci ai ve. Amen. Halleluiah. Nang mihing hihna a bei khit cianga Topa zia a pai ai ve. Johan a lian 2 sungah Kana khua le tuite lenggahzu Topa in suaksak hi. Mawk cih zalzal kei o, mawk suah lo. Thambel sunga tui aw, thambel a hawm hi loin lenggahzu rah mite i pilna silngo tawh a kibilh aina. Lenggahzu teng a beiteh Topa a kihawm ai ve. Ei silngo teng a bei cianga Pasian zing vaihawmna lenggahzu thak ngah ding nai ve. Amen. Sawltak Paul zong a hin lai sang a sih khitte Pasian minthang zaw hi. Tua hanga aman Galati a lian 2 a neu 19 ah, Khrih Jesu singlamteh tungah a sih laitakin amah kia bek si kei, kei tawh a sikhawm ka hi hi. Aman bangci, nisimin ka si hi ci. Tua pen tanute in hankhuk ang vui den a ci hi lo in ah, ci le sa deihna khempeuh teng Jesu tawh sikhawmsak den ing ci ai ve. Amah si ahih cianga tu dong, tuni dong a nuntakna a kammalte hi ngai ve. A hin lai-a bel tembaw tawh a tunna ciang, kalau tawh a paizawhna ciang, a khe tawh a paizawhna ciang Pasian thu tung ai ve, gospel tung ai ve. Aia, a pumpi a sih khit takteh tun Timote laikhak, Rom, aina, Galati, Efet, laikhak khempeuh a tamzaw sawltak Paul a ci ven maw? Tua hi cianga a sih khit takteh tun tua i gengen teng amah gospel a paipai lai. Ei teng i sih khitte zong pai lai ding. Tua hi cianga a pumpi a sih khitteh Pasian minthang zaw. Nang zong nang hihna si lel lecin Pasian ah hong kidawk ding ai ve. Amen. Ka sermon ding thei kei lo sing Topa aw, ka cih cianga ka gen tahtahte hing mahmah ai ve. Kimuang pian khawngah ka pai lauhlauhte kimuk tu lel ai ve. Tua hi cianga USA pai ding khawng i kimuan lauhlau, i kilumlet lauhlau lai-ah kizumuai lelin, cihna ding thei kei ngei Topa, kici cianga Topan zingvai a na hawm in, nangah a nem ciangin keima vangliatna hai mah. Ka sunglam a dam nadingin ci le, Topa kiangah thumvei thu ka ngen a, Topa in hong dawngin, nangma a a nem ciangin keima vangliatna hat hi. Na kitangsap pen ka hehpihna hi zaw hi. Halleluiah. Amen. Paul uh bel a sunglam natna om, nem kisa lua, Pasian in dam o ci loin, nang nemna pen, nang thanemna pen keima vangliatna hat zaw hi. Na kitangsap pen damna hi kei zaw in, ka hehpihna hi zaw hi. Khutbetna Topa pen ziahziah maw guai. Halleluiah. Ei a bel, ei a khauh ahih cianga Topa a nem ahi. I Jubilee mualsuangte thau tektekin i khak lam gawng tektek a cih dan ahi. Ei bel ei lam thau zaw. Nang a lam a gawl leh Topa lam hong thau ding ahi. Elisa zong a hin lai sang a sih khitte Pasian vangliatna khauh zaw aw. A hin lai-a zong aman a pu hih dan mah, a puantualpi ngai cianga Jordan gunah dingin, Elijah, Pasian aw, koi-ah om na hiam aw, phek. Jordan gun kantan thei. Misi zong phong. Jericho bang khansihna ahih cianga nau tolh den. Mi kum 30 tung sih a hing om ngei lo. A ci, a tuinak va pai in ci va khia in ah mi khansau. Bangteng tampi tak misi nangawn thosak. Aia, a hin lai sang a a sih khitteh a vangliatna khauh zaw. Halleluiah. Elisha si, si bek hi lo, kivui. Kivui bek hi lo, muat khin. Muat khin bek hi lo, a guhkia bek om. Tua a guhkia bang ci nawn ding? Tua leh Israel mite in misi nei ahih cianga sivui dinga hong pai in pha bel a i pai ding pha la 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 ci-in a, misi vui dinga sing vui uh, sia vui uh leh Moab mite, Israel mite sim ding na leng tawh sakol galkap tawh khuzena hong pai. Lau ahih cianga galte muh takte a misi le cin, a misi vui uh pai in a vek uh a tai. A misi vui a pai uh leh Elisha guh kisukha ahih cianga tho, a vuite delh na ngak vua. Tua si vuite nak lo. Cikpi ham zong i veihte dedek hi veng a. Na tel un a. Elisha si kivui a guhkia om. Ka deihna om ahi ve. Israel mite a si vui uh, galteng pai ciang a si vui uh, a misi vui uh a pai leh Elisha guh tawh kisukha in tho. Bang hang? A sina lungmuat khin. A guh sia bek om ahih cianga vangliatna khauh lua ahih cianga a sukhate tho. Nang na sukkhakte tuk. Hong en peuhpeuh in hong hua. Hun nuam khat na cianga comment ngah zo lo. Tua ahih cianga Elisha bel amah muat lel ahih cianga kei bangmah hi keng ei, ka sin ka lungmuat khin ei, kipilsak se keng ei, kiliansak se keng ei, kikhamisak se keng ei. Lawmpa na muat nihnih lel ahih cianga a sukkhak peuhpeuh tho phekphek lel ahi ve. Nang muat photphot lecin, nang lam si photphot lecin, na lasak khempeuh min zang nopsa. Nang bel siam lo ding, gamui kun a bang zong a phamawh hi lo. A zate bil a min tha ngah ding. Puan zong a tam man kul lo. Tui zong a tam man hi khol lo. Amah a khaina na sai ahi ve. Lo e, a gentehna e. Hei! Dollar 1500 man na lei hanga na hin lela le aina min milim dana mu ding. Ui, wa. Doi kung pu khat om lo mong ci ding. Second hand pek 7 man khong khaisuk lel lete min. Hei. Koi pai ding na hia? Ci ding na. Na pai na dia thei nuam hi lo. A dan dan khat a om ahi ve. Tua ahih cianga i puansilh nangawn in zong sai mawk ahi ve. Tua ahih ciangah tuni-in ah Paul in ah singlamteh tungah Jesu a sih laitakin amah kia si kei, kei tawh si khawm ing a cih pen hankhuk sungah kivui a gen hi kei ei. Tuni-in kei zong ka kiphatsakna, ka kiliatsakna, kei speaker hing ka cihna, Lai Siangtho khawng ka lot ngah hi khawng ci-a ka kizakzakna khawng, ka kiphatsakna khawng, Topa bangmah hi kei, nang bek mah hi ci ei ka cih cianga, muat ka hih cianga, min ka thugen zong a thuthuk lua om hi lo, ka gen peuhpeuh min thangah hi mawk ai. Tua ciangah tunin ei zong khangnote zong guitar kitum mah, a yang khut nei khempeuh in a tum hi lo. Tum thei mah, a yang kua tum tawh min thangah. Keyboard kitum mah, kua tum tawh kuan mi kikhel. Thu kigen thei mah, la kisa thei mah, aina. Tua ahih manin a hing nuntakna ahi dingin Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Gideon zong, kei bang tun Gideon ka cih pen a kiphualsak pa ka cihnopna hi. A yang lawmte na gengente galhang a cihnopna dan hi. Kei ka hanluatna la thei khol keng in, thawakinte taipah vingveng hi ing in ah. Gideon Israel mite pen Midian mite khut sungah Pasian in kum 7 sung pia ahi ve. Saltang in ah. Tua hotkhiat dingte Pasian in Gideon zang ahi ve. Mite kaikhawm in, hih Midian mite do ding hi uh teh. Midian mite kauphe banga a puanbuk uh dim zihziah. Gideon in keima nasep minam lakah zong a nayong pen hing, kei hi thei lo ding hing, tom gen pak leng. Tua laitakah amah pen mangbuh cilsim khiankhian. Midian mite in pen bal a muh leh la kawkai a muh le la, vaimim a muh le buh a la, gan a khawi le laksak ahih ciangin tawsaw nuai-ah mangbuh cilsim khiankhian a, thanem mahmah, galte lau a, ahi ci khepkhep a, mangbuh a cilsim khiankhian, a lau khepkhep, nak thangah lo lua Gideon pen vantungmi va pai in ah, a hihna tawh sam le bel a lau mahmah, a meidawi mahmah, a thanem mahmah Gideon aw ci le hi a. A hiang a hihna tawh sam lo. A thahat cu le a vanglian tangvalpa aw. Nang na nem mahmah laitakah Pasian tua aw tawh hong cam ahi ve. Halleluiah. Amen. Ei i kihatsak le bel a kiphasak pa hong ci del ding. A nem lam, tua ciang Paul in nang a, Paul uh kiangah nang a nemte kei a hat hi, hi mawk hi. Ngai vo, ngai vo, Midian mite sim ding, gal sim ding kaikhawm. A kaikhawm leh bangzah ngah hiam cih leh 30,000. Gal sim ding kaikhawm. Tua laitakah galte tam cih takah na tam zawhzawh ding ahi lo kawmkalah Gideon in ah a mawh kei, Topa nong sawl e tecin galkap teng tentan pia. Ahi laitakah Pasian in Gideon ci lian, a tha ngah lua, Topan hong ompih ding hi, letnet hoih khawng pia ding hi teci. Hei, a cih leh na galkapte kei a dingin tam lua ci thong. Na ngai vo. Na galkapte nang a dingin tam lua ci lo. Na galkapte kei Pasian a dingin tam lua hi. Bang hang? Tua teng tawh gal va zo lecin nang kisa kha ni teh. Facebook in hong lel luan teh. Hun nuam khat kikhialhna bel hi kei ci ni cin. Aina. Tua teng tawh gal va zo lecin galkapte zong bel kician veve sam in a, namsaute khawng zong hoih mawh kei sam in a, siang gen leng bel a gal hang zong pen hon khat pah sam in a, ci ni cin. Facebook in hong lel lua in cin. Lau a ling teng ciahsak o ci lian. A ciah, a cih leh 20,000 ciah pah vitvet. 10,000 cian lai. Tua leh phamawh kei, hih teng tentan pia ning in ah, galdo dan bel tentan pia dah ning in ah, tawm lua ta hangin a tai dan, tai dan kisinsang. A cih laitakah Pasian in Gideon ci leuleu. A dena bel tha ngah ahih ciangah, hei, a ci, tun tha ngah nawn lo. Ciahsaksak ahih ciangah Gideon, gen o, zai nge. Na galkapte, ngai vo, ngai vo. Nang a dingin tam lua ci lo. Na galkapte kei a dingin, kei Pasian a dingin tam lua lai hi. Bang hang? Tua 10,000 tawh gal va zo lecin kiphasak lua ding. Nang kisa kha ding. Pasian pen na lawhcinna pen ama hang bek hi ci a ut ahi ve. A taktak thu ka ngetnget leh cihte ci i pan khong zong man khin tak lo. Na thunget zawh man hi lo, hong hehpihna hang ahi ve. Thu na nget zawh hong hehpihna hang ahi ve. Na thunget, ngai, ngai, ngai. Na thunget teng ngah leklek lianlian dingin, na nget khak loh teng ngah lo lelet ding hi lecin hing lo ding hi ci. Zingsang hong thosak kik in cin thu i nget ni om hang, i nget loh ni tam zaw lel ahi aw. Tho lel na hi ve. Hong dai lengsak in ci khol lo napi cin tai kaihkaih den na hi ve. Daizin bang nenne ke. Tua hi cianga nang kisa kha ni cin a ci ta hi ve. Kei Pasian a ding tam lua hi. Lui a paipih suk in a tui dawnsak. A khut tawh a hi ci nekte le a hupsukte tengkhia. Ci lian. Pai, tui dawn. Dang taktak lo tawh. Pai, pai, dawn. A na hi ta. Tui dawn. A khut tawh a hi ci nek le a kam tawh a hupsuk khenkhia in, tua lakah 300 tengkhia in a, 9,700 ciah, a tam ciahsak. 300 bek cian. Pasian zia i cih tua hi. Halleluiah. 300 tawh ding lilen. Phamawh kei, Pasian in a hih 300 pen namsau bang ei le zong i hi cih vih khat a 500 bang a tuk, i hi cih teh 700 bang cih bang a kilek zialzial. I sa sawm nangawn a tuk cih dan. Lennet hong pian teh cia tha lak uh le Pasian in Gideon ci le leu. Hoi! Na letnet dingin a khuasung a pai unla leibel sia zong vo ci lai zong. Ha? Tengta kineih ding maw? Kineih man lo ding, galdo ding. Leibel le meilah zong un ci lai zong. Khua sungah leibel zong meilah tawh ding lingleng. Gideon pen tua zahta Topa ompihna aw za napi in lau veve mawk ai ve. Lau veve ahih ciangah Pasian in lau veve kei na hih leh zan ciangin Midian mite giahphual ah na nasempa Purah tawh paisuk inla, tua na galte giahbuk ah na pai takteh, ngai uh, galte pau na za dingah na tha hat ding hi, ci ci ciat se ve. Na beh na phung nang party teng i mekhiat tawh na tha hat ding hi ci lo, galte pau na za dingah na tha hat ding hi. Kha vuai tamen ai ve tua pen. Amen. Ci le sa vuai tamen bel i beh i phungte meng piak teng ai ve. I ui nau teng i ing phatphat teng. Aya, nang kha vuai tamen taktak ding na thahat nading pen galte pau na za dinga na thahat ding hi. Halleluiah. A paisuk uh leh galkap nautang nih zan zun tha dinga hong tho khiankhian. Khat pat a mang gen ta dih. Lawm, hoi, mang khat man veng aw, bang. Mualtung lam paninah mangbuham mohlawh khat hong tuksuk in, i giahbuk deng zan, a cih leh a lawmpan a mang khe pah vingveng. Gideon namsau lo a dang hi lo hi, ci lian. Gideon in tua za lian, halleluiah, ci lian inah galte pau tawh aman tha la ai ve. Amen. Hong kigen siatsiatna, hong kikokonate khong nang i vitamin sit ding hi zaw ai ve, na kisiansuah nading zaw ai ve. Amen. Hong kiphat le hong kiphat lum ding ai ve. Tua ahih cianga paisuk uh, gal do ding. Mun thum a kikhen ding. Khut langkhat a leibel tawi ding, khut langkhat a meilah tawi ding. Gideon a, Topa ding le Gideon a ding namsau ci ding, leibel sat ding. Leibel hong kitam ding, leibel pan mei hong kuang ding. Tua mei hong kuan takteh galte a mit uh manggawp dingin khat mei a tang bekbek pen a tenga a tang zeizai a mu ding. Amau le amau kitelkhial dingin hong kidawtgawp dingin no gal do dan ding pen leibel sat kham dingin galte kithah no a en ding. Na nasep ding uh pen namsau hi lo, leibel sat kham ding hi. Pai vo, amau zong leibel le meilah tawi zan kimcia Gideon in pengkul hong tum. Gideon a ding le Topa ding nam, nopa ding le Gideon a ding namsau cin pheksa leibel a sat khap uh takteh leibel hong kitamin leibel sung pana mei hong kuangin tua lai-ah galteng khempeuh amau le amau teng kitelkhial inah tua ni-in Israel mite pen leibel sat khap tawh gualzawhna Topa in pia hi. Khutbetna Topa pe ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Namsau kizang thei lo, teipi kizang thei lo, lum kizang thei lo, phuak kizang thei lo, pilna kizang thei lo, hatna kizang thei lo. Bang kizang? Leibel sat khap tawh gualzawhna pia. Leibel bang ai-a? Hih na pumpi ahi hi. Tunin hih pulpit mai-ah kei bangmah hi keng cin na leibel hong sat kham lel lecin na sung pan Kha Siangtho mei hong, na leibel hong kitam, mei hong kuang dinga na zawhzawh loh, khuak tawh na zawhzawh lohte, na natna dam zo lote, na maban a kihong zo lote Topan zawhna hong pia ding hi. Ka tapa kikhel thei kei, ka zi kikhel, ka lawmpa kikhel thei kei na cihte nang leibel sat kham peuh lete mei hong kuang dinga Kha Siangtho mei in gualzawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Paunak 21, 31 ah galkap tam neihna hang hi lo, nangmah vangliatna hang zong lo, kha tha bek tawh gualzawh ding. Sakolte le a lengte a baihsan kikoih a galzawhna pen Topa hang hi zaw hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tua hi mah ute naute, tuni-in ah ka thugen a khum nuam hi ta hi. Na leibel sat kham in. Singlamteh tungah a si a kei ka si hi ci hi. Ciah ding teng 20000 ciahsak hi. Tua khit takteh 9700 ciahsak hi. 300 tawh gualzawhna Topan pia hi. Na pumpi tungah i gualzawh theih lohnate ciah ding teng ciahsak ding hang, heuh ding teng heuhkhia ding hang, gualzawhna dingah hong khaktan tengte kengkeng nawn lo dingin ah siansuahkhia lecin nang kei bangmah hi keng cih 300 bek tawh leibel sat kham lecin gualzawhna hong pia ding i Topa hi. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin David in ah ka thugen khum dih tang ei. Topa aw, zui ngiat zaw le. Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi lel a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Halleluiah. Hoih tak ngai, hoih tak ngai, tua kammal, tua David a pau pen tua cin lai hi lo hi. Lopa lakah om lai hi lo. Hol khawngah khu lai, hual khawngah, lopa lak khawngah, thovai lakah a dian lai hi lo. Kumpi hi khin. Kumpi. Hausapa hi lo, kumpi. Neu lo ai ve. Galkap. Joabte, Ittaite, Abishaite, galkap mang tampi takin amah salam pia ziahziah khin. Hau khin, i ci ziau dia, lian khin. A liat khit cianga a pau ai ve. Tua cin lai khawnga, lopa lak khawnga, a hai, hua, Malaysia, Thai khawnga a kipei vel lai khawnga, kua hi lel, hai hiam a cih khawng bel hi kua hi lel lo mah ai ve. A yang tua bel a hauh khit ciang ai ve. A liat khit ciang, an nek ding kisam lo, gal do, gal a zo ziahziah ta. A hauh khit cianga, Topa aw, kua hi lel ka hi hiam ci a gingkhiasak angel pen Pasian hehpihna hang bek hi a ci ai ve. Halleluiah. Tha ngah mahmah kai ve tua pen. Ei hi leng kua hi lel na hi hiam ci ngelngel ding. Na ci uh na, kumpipa hi lo zong baih lo hi vel. I lawmpa kumpi hin, gal zo khin, hau khin. Aya, kumpi ka suahna pen ka sang kahkahna hi. Tai ka sinna hang hi. Goliath ka thahna khawng zong pen ahi ding mah hi, ka namsau zong hiam pian khawng ci khol lo ai ve. Aina, ei khawng teci pang ding hi leh hang guai, ngaih ngel ve e. Goliath, David teci pan dan ding gengen ka ve lai a na mu ding uh hi mah. David bang teci pang ding tua le. Khai guai. Kong pai buang in a maw. Halleluiah. Kei David kai ve. Goliath ka thah vai khat teci pang pak sai leng a. Kisialna bel hi lua hiau. Halleluiah. Pian na ngai. Ai na. Goliath pen ka pai phei leh tongkua khawng hi na. Kei zong bel mai ngap lo pian he maw. Pian na ngai. Ina. In. Ka sai di tawh pai phei na. In ka kap leh zong tuak lat lai zang e. A ci lai te ei pawl leh Topa thupha zong ci lo ding, ka kampha khawng ci lai ding. Peksa hong tuk ci dingin Goliath bang a tuk khit cianga na man bang na phone bang la ding selfie lai ding na Goliath tawh ci nang dingin a. Lawn he dingin a. Siapa bangin ha si cia. Bang ci ding, nang bang ci ding. Kisialhna bel hi sam ke. Ci nai. Hi pha mahmah i nuih hanga tua hi le lai ve i pawl pen. A kiphasak baih namte i cianga ai na. Tua i cianga David na tongkua ka thahna. Tucinna lo palak pan kumpi tokhom ka tutna pen. Ka tha hi kei, ka khuak hi kei. Pasian hehpihna hi, kua hi lel ka hi hiam? Tua hi vua guai, tu i gawl ding pen. Amen. Hehpihna sungah, ci le, a lun nuntakna. Tua ciah David hehpihna na tel luai cianga, lumin ka ihmu a, khuavak ta ahih man ka tho hi, a man ci lo. Topan hong kep manin ka tho hi ci. Ei bel e a khuang ta tha hun ta ci bang. A khuan siala tho dia lai kiri bang. Misi lu gei khat a ak lui suang koih ve bang ci tho dia. A thawh toh nangawn zong a man Topa hang hi ci a hehpihna thei ai ve. Amen. Tua i cianga teci pan nop mahmah ding khat Topan pia pah. Ama teci pan dan bang dan ai ta. Mawtaw ka nei ta hi ci lo a man. Hong zui, ka galte mai-ah an nong lui hi. Dai kawma thupha nong pia hi ci lo man. Aina, nidanga na a sak mahmahte mai-ah teci pang liuliau dingin te a nong lui hi ci teci pang hi le tua teci panna a man ngah hi le. Nang zong tua bangin Pasian hehpihna sut le le cin na na sak mahmah, na gawlong na sakte ta, na khitui a tak keuhkeuhna te mai-ah angtang taka Topan vai hong hawm ding ahi ve. Halleluiah. Topan min na tang ta hen. Tua ciah kei bang ka min bang pen David ci a ut kai ve. Ka deih taktak Gideon hi lo. Gideon pen gal hang hin kei hang khol lo kai ve. Kong pai bang dong a laulau kei kai ve. Tu dong a ihmu thei nai lo kai ve. Mangpau i theih loh tawh bang tawh. A em cawcaw cih ciang khawng hi mawk in. Kei deih taktak pen David hi lo. David. Cih dan a solfa bang tawh ki-at thei leh a deih ka tawh dah. David. Cih kemkam khat a deih hi na. Ai a David ka deih hanga i lawmpan. I lawmpan bang ci zian leh. I lawmpan pen kua hi lel ka hi hiam? Hih ciang ka tunna pa aw, kei kua hi lel a ci pa pen niam ngam mahmah mawk ai cia, tua ciang khawng ka hi zo tak mah David ka ci ngam ding hiam? David na mu le bel na kisuang kei un la aw. I min zahtak leng kei bang bel kong et et teh David sangah Goliath dan pian hong mu zaw kai. Min kiphawkphawk lapin Goliath pau cih bang sa ngei lo hi ngei. Judah sia ka zo mung ci dah bek lo. Kidei lo. Adam Lian cia. Numeite dong a vek vua Esita hi kinken. Facebook en vua Esita. Judah mibup khempeuh maw. Judah mibup khempeuh thahlup mang nading pana suahtak nadinga an ne hi lo, an tanga thungen. En thunget tangin an ne zaw. Thunget tang. Judah amah ni khat deih a thungen hi lo. Phone khat deih a pasal deih lua kap hi lo. Aina, Judah mibup suahtak nadinga thu a ngen nu pen Esita hi ve. Nang zingsang kiphong zo kei lo. Esita ci maw. Gilo sawnsawn. Lai ahi zong hi khong a zong Esa phuak kei na ci kei ngei. Kei zong Gideon hi na ngei ngei. Numei teng khempeuh Esita le Meli a dim khin. Meli na ngut le zong pen, Meli cih pen vantungmi in maw, leitung khempeuh a gumkhia ding Pasian Tapa a piankhiat nadinga a siangtho. Pasal tawh a kilawng kha lo. Ai ve. Nang pasal teng khempeuh tawh kifen kaikai, he, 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 he. Meli ci zala. Pasalte zong pawlkhat Joseph peh ci mahmah kina. Joseph pen numei tawh mawh nuam lo a, a tai ai ve. A puantung silhsuah a tai hi ven. Haupite Sia Khup Tawng ka siapa uh a migi lua. Tua ban khatvei ka khuavong gen. Joseph a puantung silhsuah in tai a, ei hi leng suah in phah ding hi hang ci ve. He hai geu. A suah a tai sangah a phah ding hi ve, a tu he hlah lai ve khawng a. A tuap kim lai pen na min bang a Joseph. Tua cia tuninah tuate phuak kei ni a ci hi mahmah kei a. Kei zong a zang ka hi a, ahi zong, tuate sungah zahtakna pia inah. Halleluiah. David i cih pen ka gennopna hi zaw hi. David pen bang hiam cileh kei kua hi mawk ka hi hiam cih bel kun khuankhuam a kiniamkhiat hi kei, awnel hiauhiau hi kei, aina action hi kei, kumpi ka suahna hi ciang thupha tun na ciadamna pen na vitamin sak kei o, na sanek sak kei o. Topa hehpihna hi ei. Amen. Hih ciang i tunna, USA i tunna khawng, kua lel ka hi hiam i ci le lo, Topa hehpihna thupha hong paipai ding hi ei. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tunin, Zion le hehpihna huam khak lo, na hih khak lohna dingun kidawm un. Tuni a ka thugen teng pen hoihtaka na nek thei a, na hai kikkik theih le bel tu kum sung crusade nang tawh kisai hoih a khan zo dia ka tuat ai ve. Thu ngai nawn kina ci hi keng. Hoihtak thala theite adingin na kiheuh thei le cin hing sit ding cina, kua hi lel ka hi hiam cih tawh Topan gualzawhna hong pia dinga, Pasian hehpihna i cih pen na kha cin ciangah na kha sumsan hi lo. Na thatang tawh na sep zawhzah ngah ding hi lo. Na ngaihsut zawhzah ngah ding. Na seihku zian ngah ding. Na thatang tawh hi lo. Amen. Efesa lian 3 a neu 10 nia ci ve, i nget zahval ci ve le. Hong pia hi. Na nget zahval hong pia den ai ve. Pasian hehpihna pen na thatang tawh na sep zawhzah ngah ding hi lo. Na ngaihsut zah ngah ding. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin tua worship te hong kahto la. Tangtel bang lel kei nuntakna, ua puan a kikap thei tam maw? I vekpi na dingto ni na, khaiguai khatvei kithak suahsak hi na. Tangtel bang lel kei nuntakna Topa, hih ciang dong, hih ciang dong Topa cih la i sa ding a, i sermonte lungngai kik ding hi hang. Khatvei i khutte lamto phot ni maw? I cisate beisak in ah, tunin nang a nem ciangin keima vangliatna hat hi. Na kitangsap pen keima hehpihna hi. Sawltak Paul a sih khitte Pasian minthang zaw a, Elisa a muat khit ciangin Pasian vangliatna khauh zaw a, Gideon a leimel a satkhap tak ciangin thatang tawh zawh lo ding teng khempeuh leimel satkhap tawh gualzawhna a piak mah bangin hih pulpit mai-ah na leimel ahi i mihihna satkham ding hi hang. Na pilna satkham ken, i kipilsakna pen satkham ding hi hang. I hoihna satkham ken, i kihoihsakna pen satkham ding hi hang. I khamitna satkham lo ding, i kikhamihtsakna satkham ding. Pianthakna satkham lo ding, i kipianthaksakna satkham ding. Ute naute, sianthona satkham lo ding, i kisianthosakna, mi nin na sak det keina satkham lel lecin David mah bangin teci pan hoihna Topa in hong pia ding a, Topa, hih ciang ka tunna kua hi lel ka hi hiam, cihcih lel lecin Topa in tua sungah ka galte mai-ah an nong lui hi a cih mah bangin a lamdang takah, angtang takah teci panna Topa in nang hong pia ding hi. Tangtel bang lel kei nuntakna. Hoihna zang khat bek zong nei lo. Hoihna zang khat bek zong nei lo. Ka hihna hong thuk kik lecin. Ka hihna hong thuk zel leh pen. A thuak ding dan gen mang keng e. Ka thuak ding dan gen mang keng e. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Mihing in bang hi lel ka hi hiam? Mihing in bang hi lel ka hi hiam? Nong hehpihna. Hih zah nong laina zenzen. Topa aw, kei kua ka hiam? Topa aw, kei kua ka hiam? Hih ciang dong Topa. Ute naute, Topa maipha zong dingin ah, kei kua hi lel ka hi hiam ci-in ah, Topa mai-ah ki-ap in, na leimel satkham lecin Topa teci panna hoih hong pia ding hi. Hih ciang dong Topa hong tonpih nadingin, nangma innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Nong hehpihna thupha sim lo. Hong pai lai in man nei kha ding hi. Hong man nei mahmah ding hi. Amen. Ka mai-ah ding kei keng e. Ka sum ka pua hong tel luate. A mai-ah hong pai phei la, na nuntakna Topa mai-ah hong ki-ap in. Teci panna thak hong pia ding hi. Muhna thak hong pia ding hi. Gualzawhna thak hong pia ding hi. Kilawm lopi nong ten a, i kilawm man hi lo hi. I hoih man hi lo hi. Hih ciang dong nong tunpihna. Hih ciang dong nong tunpihna. Nong hehpihna thupha hi. Nong hehpihna Innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw. Hih ciang dong Topa lungsim takpi tawh i ciadamna Pasian hehpih, i thaman hi lo hi, i thaman hi lo hi, i thunget zawh man hi lo hi, i antat zawh man hi lo hi, i gamtat hoih man hi lo hi. Pasian hehpihna hi. Ei, sa, sa, sa. Pasian tanu, Pasian hehpihna thupha na tungah tung ta hen. Amen. Sa, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba. Oh, hallelujah. Sa, da, ba. Innkuanpihte zong kua hi lel. Hallelujah, da, ba, sa, da, ba, ba. I vekpi in i Topa mai-ah ki-ap in a thungen ni maw. Hallelujah. I vekpi in a Topa hih ciang dong nong tunpihna. Oh, ka hoih man hi kei, ka phat man hi kei, ka siang man hi kei, ka tha man hi kei, nangmah hehpihna hang bek hi. Ei, sa, sa, sa. Pasian hehpihna, Pasian tapa aw, Pasian hehpihna thupha na tungah tung semsem ta hen. A hehpihna khat banah khat om. Ei, sa, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, da. Ei, sa, sa, sa. Kong biak uh Topa, lungdam lua ung. Nangman tuni-in ah, amen, nong piaksa hun nuamte, sun hunte, nong ompihnate nong musak a, Sia Thawn zangin ah tuni-in ah a kikhawmna tate hih ciang nong tonpih lungdam ngiat ung. Amen. Ka zak uh om mah bangin ah, David kumpipa bangin ah tuni-in ah kiniamkhiatin na maipha zong kiniamkhiatna tawh nangmah dih nungta mimal khat kimciat hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah na mai zuan a hong pai na tate thupha hong piaksak in. Aw, biakbuk zuan a hong pai na tate thupha hong piaksak in. Online a kikhawmte nangawn Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Amen. Tuni-in ka zak uh thute nuntakpih kalsuanpih theih ding le, aw, nangmah ding nungta siam, aw, kalsuan siam ding thupha hong piaksak ta in. Hun khempeuh nong zawhpih Topa na tungah lungdam kong ko hi. Amen. Tuni-in ah biakbuk zuan a hong pai mi siangtho note Topa in ah a maipha hong tan ta hen. Amen. Sep le bawlna, paisuk paitohna, hihna bangkim ah ama ompihna thak hong ngahsak ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Jesu Khazih hong tatkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho lamlahna, kiho theihna in ah tu le a tawntungin eite tawh hong om den ta hen. Amen. Amen. Topa thupha. Nitak nai 6 ciang kimu kik ni.